Rusiyeniñ Samara vilâyetindeki Sızran şeerinde dronlar Rosneft sistemasına eñ büyük olğan ve Cenübiy Volga boyu içün pek müim olğan cermay zavodlarından birine ücüm etti. Sızran neft zavodı yılda 8,5 million tonna neftniñ leyha küçüne saip ola, kerçekte ise 6-7 million neftni işley. O, Rusiyeniñ bir qaç regionını yaqıtnen temin ete, demiryol ve özen yollarına çıqışa, em de arbiy qısımlarnı yaqıtnen temin ete. Bu obyektke yapılğan üçünci ücümdir, evelkisi 2024 senesi ve 2025 senesi fevral ayında edi. Tahlilcilerniñ qayd etkenine köre, zavodnıñ ciddiy zarar körmesi regionda yaqıt qıtlığına yol aça bile. Ukraina Mudafaa quvetleri Rusiyeniñ Astrahan vilâyetindeki Olâ deñiz limanına ücüm etti. Baş ştabnıñ bildirgenine köre, ücüm neticesinde Port Olâ 4 gemisi zarar kördi. Gemide İran tarafından ketirilgen donatmalar ve silâ bar edi. Krımskiy veter nezaret gruppası geminiñ İran yalısında bulunğanından soñ Rusiyege zarardan eki kün evel kelgenini tasdıqladı. Amerika Qoşma Ştatları Ankoridj şeerinde Donald Trump ve Vladimir Putinniñ körüşüvi arfesinde Ukraina tarafdarları büyük miting keçirdi. Onıñ iştirakçileri deyler, Ukraina ve Alâska bir daa iç bir vaqıt rus olmaycaq. Aktsiya dünyağa Rusiye istilâsı qabul etilmeycegini hatırlatmaq içün yapıldı. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trump Aleksandr Lukaşenkonen, sanki dersiñ, mühteşem subet keçirgenini bildirdi. Hususan, Putinniñ kelecekteki Alâska ziyareti muzakere etildi, Trump ileride Lukaşenkonen körüşmege istegenini bildirdi. Trumpnıñ cedveli aydınlatıldı. Putin ile körüşüv avgustnıñ 15-nde Kiyev saatine köre saat 22-de başlanacaq. Sammit avgustnıñ 16-sında tahminen 4:45-te bitecek, bundan soñra Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Washingtonğa qaytacaq. Rusiye teşviqatçıları Alâskağa kelip, Amerika Qoşma Ştatları körüşüvge nasıl azırlağanını tarif ete. Râzan vilâyetinde silâ çıqarğan Elastik sintetik sızıq zavodınıñ toz işhanesi patladı. Eñ azından beş kişi elâk oldı, yigirmiden ziyade yaralandı. İnsanlar viranelerniñ altında qala bile. 2021 senesinde işhanede facia oldı ve 17 insan o vaqıt elâk oldı. Belli türk ve qırımtatar tarihçısı Hakan Qırımlı Qırım işğali sebebinden ukrain mektepleriniñ yoqluğı ve rus tiliniñ üstünligi olğanını tüşüne. Onıñ aytqanına köre, bu, ruslaştıruv siyasetiniñ ve ilhaqqa azırlanuvnıñ bir qısmı edi. Keriç sakinleri Rusiyeniñ politsiyası tarafından naqliyat aqımınıñ tertipletilmemesi sebebinden Tavrida trassasında tıqanıqlıqlardan şikâyet ete. Keriç köpründeki közetüv alanına şeerge ketmek kerek olğan maşinalar kireler, insanlarnı aylanıp ketmege mecbur eteler.